Ini papa mulai merekam. Oh, lagi bersama berdua ya. Bikin apa itu? Buat slime. Oke. Semuanya ya? Ya. Semuanya. Nela bagian apa ini? Tuangkan air. Ada 2 lemnya ya. Berapa harga lemnya? 2.500. Iya, 2.500. Oh, dikasih pewarna. Setelah itu Desita sekarang kelas berapa? Kelas 2. Oh, kalau Naila? Kelas 3. Terus diapain? Sekarang diapain tuh? Tuangnya sabun. Oh, banyak banget sabunnya. Enggak. Berapa tetes tadi? 2 tetes, 3 tetes? 1 tetes aja. Nela juga buat ya. Selanjutnya dituang apa itu? Gom. Gom. Ya, tuang gom. Semuanya. Ya. Jangan setengah aja. Aku udah setengah. Jadi. Aku setengah aja buat nanti lagi. Itu buat slime-nya ya. Oh, udah semua campurannya. Sampai menggumpal ya. Oh, belinya merata itunya, ngaduknya. Iya. Kalau udah merata dia nggak akan. Nela juga. Mana sendoknya lagi? Ada Pak. Udah jadi, coba lihat. Mana slime-nya? Oh iya. Beda warnanya. Aku kan ketua. Aku udah. Aku 3 tetes. Aku 1 tetes. Udah jadi ya. Tuh dia bentuk slime-nya. Sampai dikasih lagi. Terus kita kasih semuanya aja. Setengah aja. Oke. Nggak lengket. Nggak lengket ya. Oke.